Tao jing thei a i um jeh uvin Hatchungnung Pathen i thangvah uvin. Iti ham khat phat lai i tao khom lai u chun ningkum langa thusoh mipi het thei lou dinga secret tah a Pathen in hung hetsah phat u aum jin. Chuteng le kahung din phat le na het u teitei ve kana ti ji chu. Nangho het ngai poi ti le thanom cheh ve kati ho chu atamjo hi Pathen in abona kicheh tah a i nampiu eipui u photchetna ahi. Hia chu ahethem le tahsan ho dinga hi lungboina ding aumpon, lungmonna ding joh ahi kati. Ipi jeh ham tile akitepna thon ngailou Pathen ahi ti photchetna ahi. Asei ho aboncha phatcha cha asei dungjuia guilhung ahi ti photchetna ahi. Hichun tuni in koi tamang chulai taona mun ho le Pathen i houpina ho hichan gei kilhung tai ipi ti dan a hitabang thilsoh thei ham tia pong lah a pong lup nopmo ho le kipal goliu ho chu ina hetthem diu hin tin, aboncha hi Pathen in kicheh tah a eina hetsah uva eina mupui u ahi. Ibola kicheh tahtah in kiphong lou ham tile i nampiu tahsa le lhagao va din khat in ding thei naipouvin. Hijeh chun Pathen in i ngailutna hichan ahivangin ahethem lou le anelkal akeh akeh a i kisoh tah jeh u chun thilsoh ho hi ahi ding bangcha a aning a kah hi thuguh ho hi kisei thei talou ahi. Nam kitoh te hileu hen kicheh tahtah a iboncha uva het diu ahi. Ahe dinga lom hon ahetna hita chu kikoi jing ahi. Hina tunia Pathen kathangvahna chu khatcha athona umpoi akiseidoh ho hi. Hijeh in Pathen ana thangvah u hitin, lungmonga hangsan tah a Pathen thupeh i nit uva i tao diu hi achungnung pen a eihon i bol thei pen u ahi ti chu phat masa a kahin phondoh masat pen nom hin tin, tuni hi kei jong vangpha kakisa lheh jengin, Pathen thu a khantum aumpon, lhenchom aumpon, Pathen thun gamgi aneipon, boundary aneipoi ti hi tunin athah in kamun Pathen kathangvah e, ti bukim lou ho jal in. Tunia hi Pathen thu a, chule Pathen in anam mite eivil nau ho hi velvetna, vetchilna thuphon ho a kona i nei diu hi kadei. Hichu kicheh mong mong ahi. Hichan gei nunga hi i boina diu umlou ahi kati nom in. Hichun tunin tahsan kisuhdatna ding le i boi louna diuvin Pathen thu a konin mina velvet diu, poimo i het diu a tunia poimo kasah lai lai ho chu, simdohna jong tampi kanei ding hin tin, lunggil tah a, lungthim nei sunsun, kot hong puma Pathen thu na ngai ding kan tem uvin. Tunia i boina ho hi kagel a le Pathen in tu chunga thilsoh ho, gal le tol ho hi tahsa le lhagao a i kisemphatna diuva Pathen in kakouna ahi tia akouna point thuchang ipeh ho hi ana hethem utin, ana jop tave leu hen tunia thilsoh ho hi nam sung uva soh lou ding ahi kati nom. A point hi atam pon, i louchal jeh u le i natah jeh uva hi kul tah ni hijat a kum a sim hichan hi suhlut u ahi. Hichun Pathen jong i khahdohna teitei diuvin akitepna thon lou, tuchan a hi aman jong eivil nau jong tang deh lou ahi. Na nam u hi keiman katun lou le kitungdoh ponte tia kitem Hatchungnung Pathen ahi. Katun ding ahi ati ahi. Hallelujah. Hia chu hiche atun theina dinga chu i nampiu hi suhtup ding, lhagao a suhdam masat ding ati ahi. I lhagao u adam masat lou a le tahsa phattheina ho hi ijat nei jong leu hen eiho dinga manthahna hi deh bou in. Hichu Pathen in amu ahi. Amasa in Pathen thutheng Bible chang mun khat hin simdoh inge kating, 2 Timothy bung 3 chang 1 a konin chang 5 chan. Athupi hi ni nunung nia mihem umchan ding. Amavang hiche hi heuvin, ni nunung lam le phat hahsa khohtah hung lhung ding ahi. Hiche teng chule mi ama changmei kingailu a, sum ngailut, nomham, husit le hoitho, taitom hat, nu thu pa thu ngailou, phatna ngaisah lou, lungsetna neilou, kihou champi mohil, hehset hat, ti kitim lou, kichat um, phatna hoa tahsan pailha, kichamsah, kiletsah chule Pathen ngailut sanga nopsah ngailut johna, Pathen ngaisah lhem, athahat athilbol thei janom lou, hicheng chu hung um ding ahi. Hichenga kon jong chun kihei mangin. Amasapen a, tuni a isimdoh nom u hintin, kicheh tah a, hiche hilchetna achomin kibol hih jongle, akichehsah in Pathen thua. Abana hin, ikihoulimna diuva Pathen thua main a kahin lhendohna hiche lang hi, Second King bung 19 sung hi ahin. Abonin sim leu hen hung sao behseh ding hijeh chun, kadeilai mun kahin lahdohna ho kahin simdoh ding hintin. Hiche lai sung hi 2023 langpeh a chu Pathen Lhagao vilna um a, Pathen Lhagao thuphon a chun eina simdoh sao ahitan. Anikho le aphat ho hi koi koi ahe um diu ham, ahe khat le ni um diu katahsan in. Chulai hi hin sim masa leng in geldoh diu ahin. Chang 20 le 21 hi hin sim masang kating. Amos chapa Isaiah jong chun Hezekiah jah a hitin aseiyin, Pakai Israel Pathen in hitin aseiye, Assyria lengpa Sennacherib chungchang thudol a nangma kahenga nahung taona chu keiman kasang tai. Ama chungchang thudol a Pakaiyin thu aseisa chu hiche hi ahiye. Chulai abona isim ule sao ding kati ma bang chun chang 28 langa hin jom inge. Chua chu ipi ham? Pakaiyin thu aseisa chu hiche hi ahiye. Nangin keima douna thu nasei jeh chun, nakiletsahna thusei chu kana beng tenia ahung lhunge. Keiman nanah homa thihkoi kabupeh a, nanephu teni kah a kamdal kakoipeh ding nahi. Chutengle nangma nahung galkonna lampia chu keiman kanungdal mangjal ding nahi. Chule nangma dinga amelchihna ding chu hiche hi hiding ahi. Tukum sunga hi achamchama hung kehdoh muchi ga naneh a, kum ni lhin kum jongle chutobanga achamchama hung kehdoh chu naneh ding ahin, kum thum lhin kum vangle muchi natu thua aga nalo ding. Lengpi lei nabola aga nakilo ding ahi. Hichan chu hin simdoh masang kating. Chulai a kona hi, chulai a Pathen Lhagao vilna chu ina simdoh sah tauve ti hi nageldoh ma? June tin, dihna chu na. Kipa min langa, lhacha lang hon ana heuvin, khut ana beng ute. Kum thum vang lhing jep nailou pi na tua hi. Lha li vat. Neocha khat na vat ne. Hiche hi ipi ti lamdol a ilah diu ham kahepoi, mi tampi kinepnau le ngau chu ahin na. Pathen vang akitepna thon ngailou guilhung jing ahi ti hi tunin thah in iphongdoh uvin. Chule, hiche lai sunga hin thil kidang tampi Pathen in amanchah eiho nam a dinga. Thil kidang Pathen in amanchah tah sung ahi ti hi athah beh in tunin kaphondoh nom khat le kamudol khat chu ahin. Ipi jeh ham itile, chulai mun a hin, chulai thilsoh khat ana um in. Pastor Lamcha hunga, hung lou na. Ama kona thulhut. Ikipat til lai peh u chu ahitan, Pathen in kamchang tah in hung vil u. Iboi lala lai tau, ikipat til lai uva chun ipi thu soh tam. Lhacha ho kouna hung um tan ahile, ahung tampi um in, ahung lou tampi um in, tichun kinelbou tamna hung um pan tan ahile, hiche lai thilsoh khat tunia vel a kahin tahlang nom chu, Pakai lhacha pastor ni hi khat atahsan, khat atahsan lou. Ani nia Pathen lhacha pastor cheh cheh ahiuvin. Khat pan Phatecha kahoupi le khat pa hi nom lou ahin. Tahsan thei lou. Hichun kihou lha thei louvin ahung kikhen lhon tai ti chu. Ahung kikhen lhon in kitepna khat anei lhon dan chu. Hiche aloipa hin ipi asei em. Hung taoving kating Pathen hin dong e. Atia kikhen lhon ahin. Ajan a hin khat pa hi Pathen abon in atao tai ti chu. Adoh ahile, ama kitepna chu ipi ham tile, Pathen, kaboi tan, ken kahethem thei tapon, hiche nanga kon mong mong ham hilou ham ti hi, nangin kicheh tah a neihetsah ding ahi tia, taona mana, Bible hi kaphoh ding, aphohdohna achang asagi lai chat chat hi kalah ding ahi ti chu ama hin, akitepna. Hiche aphoh le hin, amasa hi, chulai aphohdoh ahi. 19, chang 7, bung 19 sung chang 7 chu hin sim nge o. Chang 7 a chu ipi ham tile, Vetan keiman ama lungsunga khu lhagao khat kakhumpeh ding, chuteng le aman thu kithang khat jah a ama gamsung lam akijot kit ding ahitai. Chujou teng le keiman ama khu ama gamsunga chu chemjam hema kalosah teitei ding ahi, tin asei e, tiuvin aseipeh tauvin ati. Hiche hi chang 7 na chu. Aphohdoh bung chang 7 sung hi kalah ding ahi ti. Acha cha lungdong in ipi kisei nam lungdong. Ahile ipi ham hiche amu chu, Vetan keiman ama lungsunga khu lhagao khat kakhumpeh ding ahi tia kisimdoh chu. Hallelujah. Abana hi aphoh kit ahi chu. Aphoh kit na le, hoilai aphohdoh am. Isaiah bung 37. Achang chu ijat ni tiu ta. Chang 7 ati chu na. Hin sim kit inge. Chang 7 hi alah kit ta chu, ahin sim kit na le. Vetan, keiman Sennacherib sunga lhagao khat lhalut ingting, ati kit chu. Chuteng aman thuthang khat ajah a, agamsung lama kile kit ding ahi. Keiman agamsung lam agei teng le chemjam a kalosah ding ahi, ati, tin gaseipeh tauvin ati. Kibang chu na. Hallelujah. Chulai teni kibang tah in aphohdoh ahi, ama jong tija behseh a, o, hiche vang hi Pathen a kon ahi ti keiman kaphochen tai, atia ajing a kimuto hon a chu Pathen athangvah a, amuchetna thu chu asei a. Hichu Pastor Lamcha kona hiche lai hung lhung ahi. Hallelujah. Chule, tuchan Pathen in eipui u, tuchan ilhun nau dinmun ana veu hitin, ana ngaito hitin, hiche lai sung mama konin, chang ijat ham khat kahin sim ging nom in, hiche chu chang 32 a kona kahin sim ding. Hiche kahin sim masang hin, study ina nei diuvin kadei in. Tu idinmun u tatoh a, Pathen in eihoupi nauva, chule hiche thua eihoupi nau tatoh a hi ivet na le, chulai hin mudoh thei tampi aumin, Assyria lengpa ati hi koi dinmun ham, tu idinmun in. Eima chet ana gel u tin, khopi jong amin pha in, hiche hi hoilai mun khopi ho chu hi ding ham, ti jong hi ilungthim in ana koi u hitin, khopi umna dinga palsang ti jong akimin pha in, palsang hi ipi hi ding ham, ti chu atamjon ihet diu katahsan in, ahung gal konna kona kile kit ding, ti thu jong akimu in, koi chu hoiya kona hung kondoh a, hoiya kinungle kit ding ham. Chule, ina gel diuva point kahin pe ahi o. Ipi jeh a hiche Pathen in alhunsah ham, ipi jeh a guilhung ding ham, ti hi a point hi chulai Bible changa kona hi ivet na le, kei le kei kakikhohsah ji atin, kei le kei ati hi koi ham, Pathen ama kiseina ahin, chule David ati hin. Chulai hi ajou teng le thuphon a kona ivet diu ahi. Hin sim inge kati. Hijeh chun Assyria lengpa chungchang thudol a Pakaiyin hitin asei e, ama chu hiche khopi a hung lut lou hel ding, thalchang khat jeng cha jong ahin kap lut lou ding, ompho kichoi a khopi mai a jong hung ding lou ding, khopi umna dinga palsang jong akai lou hel ding ahi. Ahung galkotna lampi a chu kinungle kit ding ahin, hiche khopi sunga hi hung lut lou hel ding ahi, tin Pakaiyin asei e. Ijeh inem itile keiman hiche khopi hi kahuh a, kahuhhing teitei ding ahi. Kei le kei kakikhohsah jeh le kalhachapa David khohsah jeh a hitia hi kabol ding ahi, ati. Ihet thei diu ba ha? Het thei chom lou na. Ihet thei lou vang ti chun koi tau te o. Tua kan sei sese point chu ana khol toh gu leu hen cha chu kicheh chan a ihet chen diu ahi. Hiche toh lhon chun ipi jeh a Pathen in tu chunga hichan gei lom lom a asoh kha lou eiho nampi hi eivil u ham ti hi ama kamchang a kona ana vel vet u hitin. Ihung jiuvin, thuphon ingah lal jiuvin, ingaikhom jiuvin, ikipah uvin, ibang se isoh jiuvin, anop dan dan chu thuphon ni le ilet set set jing u na. Akichai phat le thudang kija lou chu tuni vang, tuni vang chu kidang mong mong e, ti hi khat le khat ikichi bei uva ijahpi u chu ahin na. Akit le hung kit u, thuphon um kit phat le ikipah mama jing uvin, akichai phat le tuchung vang hi kit thotho hin. Thuphon um seh le tuchung vang, tuchung vang hi hi jing ahin na. Hichu kikhel ti neilou Pathen ahi phot chen na ahin na. Aljing tamlou. Chi che che ti na hi chu. Achu, tu chunga kingai hi chamkim soh kei ding, abana ipi jong asei be ding tam iti le, akit le atam che iseipi kit u le. As, tu chung vang hi, o, iti kit u. Nati lou ha? Atamjo hin hicha chu kichaisah u chu. Ikichaisah lou diu ahi sopite ho. Pathen in lhacha ho amangcha in, adeh in kichai chai le kino tah a Upa Mangneo hin ahin type doh jia, isim thei diuva hung um chat chat ahitan na. Chutah le a video a jong hoitah a kikap doh hen. Jong a sim thei lou hon ingai thei u, ahilou le avel a hiche sim thei ahin. Athah hoitah ivel sim a le kicheh cheh ahi. Anop dan chom beh tin hichu. Abol lou hon ihet lou ding, abol hon ihet diu ahi. Ana patep mong mong uvin, hoitah in nasim uvin lang. Tu chung latest a eihoupi nau mei mei hi. Hiche jong hi kicheh tah isim a le boina ding umlou hel ahi. Tuchan thilsoh chungchang a jong hi aboncha kicheh chu boina ding umlou ahi. Hia chu, chulai hin neocha khat thubul langa kahung lut ding ahi. Pathen Lhagao Thuphon akitin 13 October 2023 lang chu ahitan. Hichea hi abul a pat a tuchan a hi imacha hoitah ivet na le thuchang hijat eiphonpeh nauva hi, hiche lai chu ahi tia tina ding umlou. Chule ama le ama kikalna jong umlou. Bible toh kikalna jong umlou. Kikal lou ahi. Kikal mala la Bible mangcha eihil u chu. Bible hi abung achang ijat mong mong isimdoh sah u tam tam ahi. Hetseng lou hita chu. A Bible isimdoh sah uva Bible a eihil uva. Hichea chu Bible toh kikal e ti uva la vang chu lungdon um tah. Nilkal ding got mong mong, dihsah lou ding got mong mong na, lungchang putna kona hung kon ahi bou in chu. Napao Diabol a kon ahi bou ati chu. Akikalna umlou ahi. Hia chu thubul langa 2023 langa pat a chu ipi ham tia le laiya kahin sim nom chu. Tunia nangho dinga kipana thupha keiman kahin sei ding ahi. Keima tah a hung kahipon ati chu. Atah a melmu thei a hung kahipon na. Ka o najah theina diuva, ka lhagao va nangho lah a hiche tahsa mangcha a, nangho lah a atah alhem, atahsan ho kalhendoh theina dinga, ka o a, ka lhagao a kahung vil nahiuve ati chu. Kisih chu la na. Ka o najah theina diuva. Ajeh chu, keima kahung kit ni tengle, keima tah, Kalim le mel a neimu diuva kahung ding ahibouve. Tunia kahung vil nau le o a kahung vil nau hi najah theina diuva nangho nam mite kahung vil nau ahi ati chu. Ijah theina diuva o a. Hiche kipana thupha chu seipeh dinga hung kahi bouve. Ajeh chu leiset mi kavanmun lolou ding mi atam e. Chonsetna thanga oh mi atam val tai. Lhagao ngailutna jeh hi bou hi. Tuni kahung hi nangho kiboisah ding le nangho kah a boina sema hung kahipoi. Chonsetna, thina nalhah louna diuva, kakom nalhun theina diuva, huhdoh a naum theina diuva, tunia athah a ka-o a kahung vil nahiuve. Kicheh chu la na. Hiche kipana thupha chu nangho atahsan te dinga bou kipana thupha ahi. Tunia atahsan eiho dingin kipana tah thupha asoh tan Pa Pathen ithangvah uve. Hiche chu thubul langa ina houpi nau, tunia iboina lou diuva. Hiche lai beh kah chu kahin sim ging hintin. Ajeh a kasei ma banga Pathen in eikou nau pa hi ana ja leu hen, tunia iboina ho hi umlou ding ahi kati chu. Ipi pi naseipeh uva, ipi pi nakou uvam tia le, akhatna chu nam natong ho ahoupi ahin na. Koi hile nam natong a kigel taphot chun ipi tia toh ding ham. Ngailutna, thutah, kitahna nei ding. Atahtah a, kitahna puma, Pathen ging puma, namna atoh ding ati chu, agomsuh a sei tan ahi. Hiche nam sung uva ichepi uva le tunia thilsoh ho, soh lou ding ahi. Abana Pathen lhacha natong ho chun, akhatna kineosah a lhagao mang akhohsah ding ati chu la. Tunia hung lona jong lhagao mangthai ding atam val tai. Kakom hung lhung ding alhom val tai. Hiche pohnatna jeh hi chu number one na. Hijeh chun lhacha hon jong ngailutna neitah a lhagao mang ding ho khohsah ding. Degree title ho le lit ding lal ding minthan ho hi khohsah lou dingin, thengtah a, kitah tah a, ngailutna neitah a, Pathen lhachana atoh diu lhagao mang akhohsah ding ti pa hi. Hijong hi dihtah a ijui uva le nam u boi lou ding ahi. Tunia tahsa lhagao kingailutna lhasam ta, tahsanna kibang thei lou, lhagao mangthai ding tam, Pathen ginna lhasam ta, inop nop a ichon u ta chu. Chuche chu Pathen Lhagao Theng ilah uva, jalen thei talou, itoh itham ho hi. Hiche ho jouse suhdihna dinga chu lhacha ho ngansena chang ahi. Hiche lhahsam nau lentah, inam u natna lentah chu ahi. Haosa gamvaipo ho, khosunga mopoh nau le gamsunga Pathen in anganse nau gamsung ho suhtheng ding, Pathen deilou ho bol lou ding, tu lou ding, khochaga ho ngailut ding, tahsa keu hilou a lhagao jong ngailut ding, ngailut chu jao jao jeng hi chu. Hiche eiho lah a hi alhasampi na pang. Hiche ho jouse ijao uva ikisemphat niniu le inam u dam ding ahi. Tunia ideilou ho, thilsoh ho jouse soh lou ding ahi. Ti hi Pakai mina tunia hangsan tah a iseinom u hintin, jou tengle taona a igeldoh diu. Tu chunga jong, ajeh a kahin sim chu abul lang ahitan, tu chunga a latest a eihoupi nau hi mun ijat ham khat tunin avel a igeldoh uva, taona a ipan theina diuvin, ilhut theina diuvin, chule eiho jeng jong athah a ikisuhhat be chehna diuvin, eihung vil lo nau ajeh, ajeh kicheh tah chu tu chunga eiseipeh uvin, hiche chu ipi jeh a eihung vil u ham, eihung vil lo nau ajeh pipen chu tu jong chun kahin sim tan, tu chunga latest a hi, hiti hin Pathen in eihoupi kit uvin. Abona isim uva le sao ding ahin. Hiche dan thu napeh uva chu hiche lhagao bou chu ahi bouve. Hiche lhagao chun hiche dan thu chu napeh u ahi bouve. Tunin nanghon lhagao thu sangin dan thu joh nangaikhoh uvin. Nalung uva natilkhou pau chu koi ham? Hiche lhagao thu deh dinga natilkhou pau chu koi ham? Nanghon nakihet pouve. Pathen lhagao natoh nahetthem lou jeh uva hi, Pathen lunghanna tampi namsung uva kamso, oso tampi gingai tan, ikiseidoh gam u ahitan. Hia chu abul langa joh a Bible chang kan sim ho toh chun ana compare u hitin, ana ve leu hen. Kitoh chan ahi, Bible toh kikal lou ahi. Hiche nachih nau le najil thu ho bouva chu keima angsungin, keima sangin, lhagao thu sangin, lenjo le detjo le thujo in tungdoh dingin nagot tah jeh uvin, tuni nikho hi keima nahilchen diu le nalamvai tah jeh uvin, hinna lampia lhagao le thutah a chon dinga keiman nasujang diuva keiman kahung vil nahi bouve, ati tah chu. Pathen lhagao jalenna ding mun, Pathen lhagao ahina bang alitna ding mun le atouna ding mun a chu eiho chihna, eiho jilna, eiho thepna ho le danthu ihet ho joh chu ichoisang uva, ama touna ding mun a chu itousah u. Hiche phat na chu Pathen in hiche jouse sujang dinga keima hung kahi ati chu. Nalamvai nau le hiche tahsan danthu a naneh jou uva, nangho a melmapa mun napeh u le nasuhlet diu chu keiman kamu le, hiche chu kaphal talou jeh in, O Israel kati bangin, O kalhenchom kadeitah kachate ho, hiche danthu chun naneh jou louna diuvin, naneh jou louna diuvin, keiman lhagao le thutah a kahoupi a, kahin puidoh a, kahin vil nahiuve. Hijeh chun danthu chu keima napauvin kapeh ahi bouvin, ahin hiche danthu a chun keima nilkalna le keima sangin, keima touna ding le keima chenna ding mun joh chu hiche danthu joh a chun nakoi tauve. Katouna ding mun a chun namelmapau natousah tauve. Tunin danthu kilhen ho, tunin danthu nitna kilhen ho ana ngaipha uvin. Danthu chu mi khat a dingin lhing pontin, lhing jong lhing theilou himhim ahi. Hijeh chun lhagao a bou, thutah a bou, keima a chu kachen, keima, ama a chu kachen tengle bou, hichea chu ngailutna le ijakai a bulhinna chu lhing jo ahi bouve. Danthu a bulhinna umpon, keiman kaumpi tenguleh ngailutna chu nangho lhing ding nahi bouve, ati ahi. Danthu chun nathemchansah pontin, danthu chun nabulhinsah ponte, keima kachenna mi le ngailutna a kaumna mi a bou chu bulhing ji ahi bouve. Tunin danthu nitna, hiche huhhingna le keima cha hina le keima lung nasuh bulhit theina diu ahile, keima ibola mihem a kahunga, cross a nangho kahung lhatdoh ding ham, kiche chu na. Hiche danthu a chu chamkimna nanei thei diu hile, ipi bola kei kahung khoh khoh a, cross a kahung lhatdoh khalkhal ngai ding ham? Danthu chu achamkim talou jeh a keima tah hung kahi ti ta chu. Keima chu koi kahi tem atia le Lhagao Theng Pathen kahi ti chu. Tunia ihung vil uva, ihung houpiu koi ham tile, Lhagao a o a ka-o najah theina diuva nahung houpiu Lhagao Theng Pathen kahi ti chu la. Kicheh sel ahi. Aban jomin, khohtah khat chu ipi kit tam tile, eilhen lonau ajeh kihet lou tampi i um jeh uva iboi u hi chu. Ipi jeh a eilhen u ham ti hi tuchung ihilchen nauva neokhat kahin sim ging kit ding ahi. Ajeh helou a lungdong a pengpeng a nilkal a dong lele ho chu Pathen amatah in adonbut ahi. Eilhen lona jeh u akicheh selna dingin hin sim thong e. Tun nanghon ana ngaiphauvin, vannoi dia keiman kapeh le kahoupina thu a, hiche keiman vannoi kalhatdoh nunga, keima hi o a vil louva, oging a nangho mihem tahsa jah thei dinga phongdoh lou dinga neigel u ham? Keiman tuni nangho hi Saul in ka-o ajah tobanga ja achate nahi tauve. Ajeh chu Saul in hiche chu akijah in, ama dingin hinna le keima lunglhaina achan lo tai. Ahin akoma mihon jong ajah lou diuva nagel u ham? Ama bou in ajah hilou tina ahi na. Ajah nauve, ahivangin lunggil tah in vang akisan lou jeh uvin, ajah vang uvin, hiche o chu athaimang tauve, asumang tauve. Ahin hiche ajahpa nakol a hiche ogingpa chun, tuni hin keima lunglhaina le van gou achan tobanga nangho jong mi nam hijat lah a, nangho nam sung lah a jong hiche keima ngailut o ja achate nahi tah jeh uvin kipah uvin. Nangho jong van muna nachan diu atam e. Ajeh kicheh tah in seipeh u ahi. Veuvin, keiman pa khangin o a kahoupi bangin, keiman tunin nangho jong lhagaova o in kahoupi e. Ajeh chu Saul in ajah chu koi o ham? Tunin o in houpi lou hileng Saul in jong keima o chu ana ja ponte. Tunin Saul in ajah o chu nangho tunia nahoupi hiche o mama chu ahi. Hallelujah. Tunin nangho atahsan lou hon, oging in hatchungnung Pathen in tu lhagao khangin koima ahoupi pon, jathei dingin koima ahoupi poi natiuve. Saul chu koi in ahoupi ham? Saul chun hiche o chu ajah hilou ham? Tunin hiche Saul chu athi ahipon, atahsa ahingin, alhagao jong ahingin, atahsa hin nunga jong keima o atahsa tah in jong ajah thei le, tunin nanghon jong hiche tahsa keima o najah u hi keima lunglam ahi bouve. Saul in Pathen o ajah a chu ama jong tahsa hing nalai, ahing puma ka o ajah ahi ti chu. Akhutia le nanghon jong tunia nahin lai uva hi keima o ipi dia najah mo diu ham ati ahi. Hallelujah. Saul chu lhagao mit avah tan. Ven, tunin nangho jong natahsa mit sang uvin, nalhagao mit avah tai. Hallelujah. Hiche o a vila houpi dinga chu mi uma ahi. Nam jong uma ahi. Ajeh chu Saul chu keiman kana deilhen in, alungtah in, alungkhoh in, ama chu alungtheng in, hiche jeh chun keiman alungtahna le alungchang chu keiman o a ajah a, akikhel ding chu keiman kamu jeh in, keiman o a kahoupi ahin. Tunin nangho jong hiche tobanga chun nalungtah uvin. Eilhen lonau hi. Ilungdon kei uvin, ipi jeh ham, ipi jeh ham eitiu chu. Ilungtah jeh u, number one. Aban, nalungkhoh uvin ati kit chu, ilung u jong khoh chu. Jan lhah dung bang chu kavet chu, nasa mong mong kapa chu. Lai hung gu long jo lam phot, leng lut man. Nalungkhoh uvin. Hiche jeh chun Saul kahoupi le, Saul tobanga nangho keima dinga thingama napon diu, keiman kamu jeh in Saul tobanga o a kahoupi nahiuve. Hallelujah. Kicheh lou. Iphat jeh uva ikilheng u hi behseh lou. Ikhoh jeh u, ilungchang u hi Pathen in. Ilungkhoh u le na ilou chal u hi, ahin vetna le ilungchang u hi amu chu Pathen in. Hiche te vang hi akilhen doh chatna le kadinga thingam diu hi. Saul banga chu, tunin Saul jong ka o ja in, ana doh a pangpa chu, tunia hi Pathen lhacha seijui lah a, Pathen in akitepna banga, aloupi phonga pang hita chu la. Hallelujah. Chubanga chu thingama nangho nam mi tia napan thei diu hi nalungchang u kamu jeh a kalhen nahi bouve ti chu. Hallelujah. Hijeh jong tunin, hiche Pathen Lhagao Theng a o a, eivil nau le eihoupi nau o ja a tahsan a hethem a, thingama panga tuni chana tanglou a, taona manga hijat kisukhom thei a, i um tah jeh uvin hatchungnung Pathen i thangvah uve. Hallelujah. Chuchu kamu jeh ahi ti chu tunia. Tunia i pan u hi i lungchang u Pathen amu jeh a chu eilhen uva eikou u hin. Tunin i pang thei tauvin, Pa Pathen i thangvah uve. Hallelujah. Achaina dingin ipi seipeh uvam tia le, kipah uvin, ati chu. Hallelujah. I kipah u ngai ta chu. Ole i kipah thei nailou ham na. Tahsa thu langa toh i gah vet kah le, kikal lheh a jing chu. Tulai tah kipah ding chu. Ma a ma um di chu na. Ahivanga Pathen thu a i lut teng le Pathen in kipah uvin ati ta chu. Hallelujah. i kipa diu ahi. Ipi jeh in, na panlahna ho hi khatcha thon pontin ati chu, hallelujah. Tunia nahung panlahna hi athona Pathen in akoi lou ding ahi. Mimal insung nama dinga Pathen in athona kakoi lou ding ahi, ati Pathen kitepna ahi. Na mitlhi ho keiman atena a kate a kakholpeh nahiuve. Hallelujah. Tunia hichelai mitlhi hung sen vai tao hi athona long lou ding ahi. Pathen kitepna ahi. Hallelujah. Keiman kakholpeh nahiuve ti. Ajeh chu hiche hi lei le vana phattheina a kachansah ding ahi. Amen. Leiset a jong phattheina hiding, van muna jong phattheina kachansah ding ahi ti chu tunia i mitlhi lonna ho hi. Yes, tun nangho galmi kanei kit diuvem tin lungkham hih uvin. Ajeh chu keiman kimaitopi dinga keiman vantil theng Michael kakoipeh nahitauve. Hallelujah. Veleu hen, asei banga hi cha lou chu. Kimaitopi ding. Kimaitopi ding kati ham? Ahung um la kimaitopi ding ma he. Hello ham. Kimaito hon ding tai a chu phat le. Akimaitopi ding. Hijeh chun kasei chu. Tahsa thua i halutna jit le vei a i kihahei teng le, ahui nun ho, atwipi kinong ho i havet teng le, i mihing lunggel a, imachang peng thei lou. I lhagao dinmun le kipana ho suhmol bep. I boldoh thei ding um chom lou. Tuchan a aboldoh thei um chom lou. Pathen thua i lut teng le vang chih deu deu, al deu deu, nom deu deu jing. Lungmon um cheh cheh jing. Hijeh chun keiman nape nauvinge tipa hi. Keiman natung nauvinge tipa hi. Ahina bang tah in bel leu hen. Bel tahpen. Eitung ding pau hi. Ijakai man eiheitopi diu ahi. Hijeh chun kipah uvin eitiu ahi. Tun veuvin. Nangho naphattheina diu nikho ahung nai tan ati kit chu. Lungjing tah, lunggim tah i um lai uva, nakipana diu nai tai ti o kija kit chu Pathen a kona ahi. Natahsan theina uva. Amaho dinga mam te tan. Bang lai tah in nan gap nasei u ham ti diu chu. Lunghanna ma um ding ahi. Ahinla, athuguh chu amuchen lou jeh thu ahin na. Hijeh chun athuneipen pa, leiset a jong, van a jong, van mite chunga jong, vantil te chunga jong, thilsem jouse jong kei sem, kei sanga len jo umlou ati chu. Kei sanga thanei jo jong umlou tipa chun, kakitepna thon ngailou, khang 1000 a jong kakitepna kasumil poi ati chu la. Kitah. Pathen chun, achungnungpen pa chun, akitepna chu thon lou ding ahi ti imuchen jeh uva chu. Amuchen ho chu kipah thei ding. Amu thei lou ho dinga chu lunghan um hi chu. Lungsan na kipapiu ham. Tui bang lunggim um lai tah ti lai ti adi hi chu. Eiho jong ilunggim da lou piu chu. Ilunghan da lou piu chu. Hinla hiche ho jouse hi Pathen in aboncha kicheh chama eina seipeh uva, eipui uva, eipui dungjui uva, lhung tou peh, lhung tou peh. Hijeh chun akitepna thon lou ding ahi ti imuchen jeh uva tunia kipa thu isei thei u hi chu. Adang a vang kipana imu lou diu ahi. Koi kom kabel jong le chun kipana um lou ding. Lunghanna kibe ding, lungkhamna kibe ding. Pathen kom ibel a le bou kipana imu diu ahi. Naphatthei channa diu nikho ahung nai tan. Napachanna diu, keiya kona, lhagao va lolhinna louvin, tahsa lolhinna chu kidah um tah ahi bouve. Ati agil agil ahi sopite ho tunia, athah beh a gel diu ahi. Leiset a phattheina tampi aume. Phattheina chang jong tampi aume. Tujing jong ijit ivei, ikeng ikom ivetna le, muthei tampi, seithei tampi um ding ahi. Hinla chulai a Pathen thu a imu chu ipi ham tile Pathen in aseipeh u chu, keiya kona lhagao va lolhinna louvin, tahsa a, ati, tahsa phattheina ho chu kidah um tah ahi bouve ti chu. Kidah um tah phattheina jong ichan thei chu. Hiche kichat um tah ahi. Hinla, phattheina hi kidah umlou, atheng khat um tina hi chu Pakai a kona na. Hiche chu ipi ham tile, hiche chu chang dinga chu Pathen in nam mite eikou u hi chu. Hiche ipi ham tile, ilhagao u pa hi dih poupou hen. Ilhagao lampi jot pa hi Pathen thu toh kitoh poupou hen. Pathen lunglhaina hi poupou hen. Chuteng le ama kona phattheina hung pa chu ichan diu pa chu Pathen in gotsa eikoipeh u hi chu. Hiche kisuhtoh diu hi Pathen in eikou mumu jing u, eikou kou jing u, hiche dinga hi eijil tiltil jing u. Abang khat asei sasa sei e ti. Eiho le kikhel chom lou. Ama chu mi akitepna, adinmun khel lou Pathen hin tin. Eiho, ikikhel, eiho hin eikouna bang um le Pathen dei banga ikikhel thei lou jeh uva hi. Avel vel a eihoupiu chu la. Ikikhelna teitei diu va. Asei sasa, asei lou le, asei akhel lele ding ham. Kikhel lou ahi. Eiho joh hi, ikikhel uva Pathen lunglama, Pathen dei banga ichon teng ule, inam u dam intin. Pathen in igam u hin tung intin, tunia iduchat masat u, ilah masat got ho khu, inung uva indal diu hung lhei ding chu. Tua hi, eiho joh in idal u le gamla cheh cheh hi chu. Ikidal mang dih dih jiu na. Pathen in gotsa eikoipeh u ahi. Hijeh chun tunin nangho hi, nangho nam mite chunga lolhinna dinga cha kasim chu nahiuve. Hallelujah. Hia chu tunia eiho hi lunglhadai thei, aboi thei ihipouve. Chuti lhona chu tunia jong ipi thu ham vanga, kitah tah a gunchu tah a ihung kalson khom uva mi hijat, inam a dinga pan ihung lah pau hi thupi kasa mama jingin, sopite ho. Avel vel in nachung uva Pakai min in kipa thu kahin seiyin. Hiche Pathen in athona koi lou ding ahi ti gel jing u hitin. Mabana jong thanom tah ahi. Anaitai ti gel puma hi pan ilah jing diu ahi. Hichu ilolhin diu hi, ichanvou diu hi, melmapa engse mama ahi. Hia chu hiche guilhunsah lou teitei ding hi lam chom chom a aman thil agon jing ahi. Hiche toh chun kidinte ahiuve ti igalsat u iheimil lou diu ahi. Tunin inam sung uva thilsoh ho ihesoh keiuvin. Hiche ho jouse adamna dingin tunin athah in tao u hite. Inam u damna ding Pathen in abonchan eiseipeh tauve. Ipi ti dam diu ham, abonchan avel vel in eiseipeh tauve. Eihon kikhelna inei lou jeh uva inam u dam lou ahi. Inam sunga kingailutna, khat le khat kingailutna, lhagao mangkhohsahna, Pathen athen banga, ahina banga ihou thei teng ule, acham louva inam u dam ding ahi. Tunia hi, ajou a isim masat u, Second Timothy langa, kichang ngailutna, sum ngailutna ho, ni nunung lama thilsoh ding ho, inam sunga Pathen deilou ho, tampi ilah uva um nalai jeh a chu nam natna um ahi. Hichu hi soh jing ahin. Hichun lhagao galsat hon, tunia Pathen henga mitlhi puma taona inei uva, pan ilah jing diu hi. Ikitepnau le itaona diuva kahin sei hintin, kakipah lheh jingin. Ijat in angle chom chom in suhmit ding le suhlhuh ding tohgon jat jat um jongle Pathen idinpi laiseuva chu imacha kiling lou ding ahi. Hia chu mi iboipi a jet le vei thil tampi kinelbou tam la ilut sanga khu tunia amasa kasei banga chu achaina kahin tepna nom chu eima inun ikhan le itoh itham hi Pathen dei toh kitoh nam ti jong hi kikhol jing kei ding hi eihon habol ute kati. Ajeh chu inatohna mun le itoh itham chu Pathen dei ahia, Pathen alunglhai pouva le hichea chu Pathen in natoh ding hi chu. Tijatna ding umlou ahi. Achamkim Pathen. Ama jal a bou chu chamkimna le ama umpina ichan jeh uva chu hichan gei hi hung lhung ihiuvin, achu lungdonna ding aumpon, chihna thepna hilouvin, Pathen in amol penpen ho jong amangcha thei e, ima hilou ho jong amangcha thei e, mi nuinung pen ho jong adomsang thei e. Pathen in anop nop amangcha thei in, Pathen a dingin lhentum ahiloule thetchom aumpoi ti hi athah a tunia kaphondoh nom le kamuchen khat ahi jeh in Pathen kathangvah in. Taokhomna ana neiu hitin, tulaitah huinun inam sung u natna le lungjinna alhun talhon a, ilungling lao lou diu, ina boi lou diu, deisahna jal a Pathen in ihoupina ho le athuthenga kona tilkhouna kahin nei hintin, ajeh a kahin simdoh Bible chang kasei bang chun, inlanga jong study ana nei leu hen, tulaitah thil lhung hi kitohchat ahi. Abana hung lhung ding jong um ahi. Hichun lungneo pou hitin, kipah le thanom in pan laute ti chu seinom u hintin. Achaina in Pathen vahchoi la khat ana sakhom u hitin. Kei phat manna hichan chu hintin, mihem hina deisah lut jeh a seikhel seival um khah le Pathen minin kingaidam u hitin, Pathen in eingaidam uvintin, inam u damna dinga khohsah a iseidoh ho Pathen in athu ibonchauva ding le inampiu a phattheiboh peh tauhen.